PCIC identifika tan membru Igreja ICCTL ne'ebé deskonfia na'in ba akun falsu, Rina Costa, Ramelau Timor no seluk tan. Portavós Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, investigadór xefe Mário Tavares, hato'o informasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa tersa-feira ne'e. Liuhusi mandadu buska domisiliáriu no apreensaun iha loron hirak liubá, ekipa kontinua halo ezame ba dispozitivu informátika balun, no konsege identifika ID Facebook ne'ebé deskonfia jere husi sidadaun ida ho inisiál MB, ne'ebé fahe informasaun no lansa liafuan maltratus iha média sosiál. Nune'e, ekipa PCIC konsege halo ona identifikasaun ba sidadaun MB ninia rezidénsia iha Dili laran, depois submete ba identifikasaun durante oras balun nia laran. No bainhira iha indísiu sufisiente, maka ekipa Polísia Kriminál sei solisita ba Ministériu Públiku hodi husu mandadu detensaun. Antes ne'e, PCIC ezekuta mandadu buska domisiliáriu no apreensaun ho númeru úniku krime mamuk 182/25/PCIC, husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, ba iha rezidénsia sidadaun na'in-rua ne'ebé deklara an nu'udar amu bispu ba Igreja Katólika Karizmátika Timor-Leste. Durante buska, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál konsege asegura dokumentu balun no batina mean ne'ebé sidadaun hirak ne'e utiliza hodi deklara an nu'udar bispu. Ita flashback uitoan ba kotuk. Iha sesta-feira semana kotuk, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál hetan mandadu atu ezekuta buska domisiliáriu ba sidadaun na'in-rua. I domisíliu ba, buska domisiliáriu ba domisíliu rua iha sidade laran, ba indísius krime burla agravada, asosiasaun kriminoza ou diskriminasaun rasiál. Rezulta husi buska refere, dilijénsia investigasaun kontinua, i agora daudaun ekipa kontinua halo hela ezame ba dispozitivu informátiku balu, ne'ebé maka hatudu katak, enfin, PCIC konsege hetan ID balu iha Facebook, iha média sosiál, ne'ebé mak bele sai hanesan mainstream, otak di belakang atividade sira-ne'e. Portantu, iha faze identifikasaun nia laran hela, i depois, assim que identifikasaun remata, iha indísius forte, ita halo husu promosaun ba iha autoridade judisiária kompetente. Agora, ne'e kompeténsia hanesan órgaun polísia kriminál, buat ne'ebé mak polísia bele halo, mak ko'alia prova, i depois husu ka halo konkluzaun, husu promo, husu ba, solisita ba autoridade kompetente, ne'e solisita ba Ministériu Públiku atu promove ba mandadu detensaun. Tuir prova ne'ebé iha hela, ita iha faze, ita faze rekolla prova. Portantu, se iha enkuadramentu kriminál ne'ebé mak iha, autoridade kompetente, autoridade judisiária hasai mandadu de buska domiciliária, quer dizer katak iha preenximentu ba rekizitus krime ne'ebé iha. Ok? Agora, se krime ne'ebé mak autoridade kompetente hanoin, tetu, halo análize, katak sim senhor, iha duni aktus, iha duni elementus ne'ebé mak preenxe ba rekizitus krime hirak ne'ebé mak temi leten, entaun hasai tiha mandadu buska domiciliária, apreensoens ba iha domicíliu rua ne'ebé mak ohin temi. Husi ida-ne'e, iha mós andamentu ba prosesu sira seluk, andamentu prosesu ne'ebé hanesan, atu buka tuir sé maka halo insitasaun sasán sira-ne'e. Sé mak iha kotuk, iha autór sira-ne'e. Tan ne'e maka, iha faze ne'e, iha faze identifikasaun hela, ekipa PCIC konsege halo identifikasaun ba iha membru husi organizasaun ida ita-boot sira temi daudaun ba ne'e, hodi kontinua halo rekolla informasaun ne'ebé mak di'ak, ou rekolla informasaun aprofundadu, atu bele preenxe, atu buka hetan prova katak asosiasaun ne'e la'o komete hela, ou iha indísius hela ba prátika krime sira ne'ebé mak ohin temi leten. Tanba ida-ne'e, PCIC halo mandadu, halo ezekusaun mandadu domiciliária ne'e bazeia ba orden autoridade. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.